Pratik zekalı insanlar hemen her yerde kendilerini belli ederler. Bu insanlar sorunlara basit çözümler bulur ve insanların zaman kazanmasını sağlarlar. Pratik zeka, zeki insanlar için olmazsa olmazdır. Bu 5 soruluk testimizde kaç soruya doğru cevap verdiğinizi, sizin alternatif çözümlerinizi yorumlar bölümünde belirtin. Her sorunun sonunda verdiğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Dünden önceki gün Talat 18 yaşındaysa ve gelecek yıl 21 yaşında olacaksa, bugün tarih nedir? Cevap 1 Ocak. Seri şekilde düşünerek doğru cevap verdiyseniz siz de pratik zekalı bir insansınız. 3 tarihi göz önüne alarak sonuca hemen ulaştınız. Olasılıklar fazla değildi ama soru kafa karıştırıcıydı. Yanlış cevap verdiyseniz iyi düşünüyor ama dikkatsizliğinizden dolayı hata yapıyorsunuz. Daha çok zeka sorusu çözün. Cevap veremediyseniz sorunun size karışık gelmiş olma ihtimali var ve bu çok normal. 3 boyutlu düşünmeyi öğrenin. Şefik arkadaşı Tahsin'e "Dünyadaki her şarkıyı biliyorum" der. Tahsin itiraz eder ve "Olamaz. Benim kızımın adı Mübeccel. Eminim onun adını içeren bir şarkı bilmiyorsun" der. Şefik hemen şarkıyı söyler ve Tahsin Şefik'in doğru söylediğini anlar. Şefik hangi şarkıyı söyledi? İyi ki doğdun Mübeccel. Eğer doğru cevap verdiyseniz çözüm yolları üretme üzerine üstünüzde yok. Bu soruyu çok az sayıda insan doğru cevaplayabilirdi. Son derece zeki ve uyanıksınız. Bir insanın dünyadaki tüm şarkıları bilemeyeceği çok açık. Siz de bundan yola çıktınız ve bir isme uyarlanabilecek şarkının hangisi olabileceğini düşünerek cevabınızı verdiniz. Eğer cevabı bulamadıysanız alternatif yollar düşünmeyi öğrenin. Soru bazen sizi yönlendirir ve yanıltıcı olabilir. Bu soruda dikkatinizi dünyadaki tüm şarkılar üzerine çekiyordu. Eğer başka bir cevap verdiyseniz bunu yorumlarda paylaşın. Belki de başka bir çözüm yolu daha vardır. Bilim adamları yılın belirli bir tarihinde ölen insan sayısının önemli ölçüde daha az olduğunu keşfettiler. Hangisi olduğunu biliyor musunuz? ...29 Şubat. Çünkü sadece 4 yılda bir olur. Eğer doğru cevap verdiyseniz çift taraflı düşünüyorsunuz. Böyle bir soruda insanların daha az ölmesine sebep olarak mesela bir hastalığın geçmesi düşünülebilir. Ama siz bunun zamanla alakalı olduğunu anlayarak doğru cevap verdiniz. Son derece zekiyseniz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz basit çözümler yerine karışık yollara başvuruyor ve sonuç alamıyorsunuz. Zor soruların çoğu zaman pratik ve kolay çözümleri vardır. Ama ilginçtir ki birçok kez bu kolay çözümler birisi çıkıp da bunu açıklayana kadar gizli kalır. Daha pratik düşünün. Eğer cevap veremediyseniz A'dan Z'ye tüm ihtimalleri göz önüne alarak düşünmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Natasha Rusya'da yaşıyor. Buna göre bu ifadelerden hangisi en az olasıdır? Natasha Rusça bilir. Natasha her sabah toprak yer. Natasha Rusça bilir ve her sabah toprak yer.
Doğru cevap Natasha Rusça bilir ve her sabah toprak yer. Bunun nedeni birinci ve ikinci ifadelerin üçüncü ifadeden daha genel olması ve dolayısıyla doğru olma ihtimalinin daha yüksek olmasıdır. Bu soruya doğru cevap verenler mutlaka yorumlara yazsın. Çünkü çok ilginç bir soruydu. Sıradan bir zeka, Natasha her sabah toprak yer derdi. Oysa siz asıl cevabı buldunuz. Hep bahsettiğim 3 boyutlu düşünebilen zekaya sahipsiniz. Eğer 2 cevabını verdiyseniz zekanız ortalama durumda. Soruyu bilemediğiniz için üzülmeyin. Ancak zekanızı geliştirmeniz ve bir adım öne geçmeniz gerektiğini unutmayın. Daima ileri gidin. Eğer durursanız düşersiniz. Daha çok zeka sorusu çözün ve geniş düşünmeyi öğrenin. Eğer bir cevabını, yani Natasha Rusça bilir cevabını seçtiyseniz Rusya'da Rusça konuşulduğunu bilmiyor olmalısınız. Bu bir bilgi eksikliği. Genel kültürünüzü geliştirin. Bilgi zekanın olmazsa olmazıdır. Çünkü zekamız eğer yemek tarifi ise bilgi yemek yaparken kullanacağımız malzemelerdir. Malzemelerinizi mümkün olduğunca bol tutun. Bir adam komşu köye ulaşmak için çölü geçmeye çalışıyor. Oraya varma süresi 4 gün. Ama devesi onu sadece 3 gün besleyecek kadar gıda taşıyabilir. Adam açlıktan ölmeden komşu köye nasıl ulaşabilir? Adam yola çıkıp bir günlük yol gider. Bir günlük yemek bırakır ve köyüne döner. Sonra 3 porsiyon gıda ile köyden ayrılır, yolda çöle bıraktığı yemeği de yer ve komşu köye varır. Eğer doğru cevap verdiyseniz çok zekisiniz. İmkansız kelimesini kabul etmiyor ve başarmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Eğer cevap veremediyseniz geniş düşünemiyorsunuz. Adamın 2 defa yola çıkabileceği aklınıza gelmedi. Geniş düşünüp her olasılığı göz önünde bulundurmalısınız. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şeye Merak'tan videosu seçin ve izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.